Bentar. Simpel banget. Kalian lupa, ini aku kasih contoh lagi. Nah, pertama getting kayak gini. Terserah mau gak warna apa. Aku mau warna ini. Enggak lah, pink. Ya, nih. Tulis terserah, oke? Aku mau tulis A I S I. Kalian bisa baca gak? Ya, itu Aisyah. Lalu sudah kayak gini, kita ke sini modenya. Lalu kita bahasa Indonesia dulu. Itu di sini aja dulu, kecil aja. Ini, oke. Dah, setelah itu saring.